Sokkar. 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 Brjósti. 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 Kanína. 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 Frænka. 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 Mikið. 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 Bjóða. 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 Svínakjöt. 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 Auðvelt. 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 Íta. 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 Blása. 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 Sokkar. Sokkar. Brjósti. Brjósti. Kanína. Kanína. Frænka. Frænka. Mikið. Mikið. Bjóða. Bjóða. Svínakjöt. Svínakjöt. Auðvelt. Auðvelt. Íta. Íta. Blása. Blása. Bitur. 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 Hreinsa. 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 Tönn. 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 Reiðu fé. Reiðu fé. Reiðu fé.
Reyðufé. Slökkviliðsmaður. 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 Finna. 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 Vé. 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 Nommi. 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 Slæmt. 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 Njóta. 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 Bitur. Bitur. Hreinsa. Hreinsa. Tönn. Tönn. Reyðufé. Reyðufé. Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Finna. Finna. Vé. Vé. Nommi. Nommi. Slæmt. Slæmt. Njóta. Njóta. Bera. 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 Selja. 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 Jakka. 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 Fjólublátt. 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 Svaraðu. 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 Dalur. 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 Líkami. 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 Brú. Brú.
Brú. Brú. Grípa. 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 Yfir. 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 Perra. Perra. Selja. Selja. Jakka. Jakka. Fjólublátt. Fjólublátt. Svaraðu. Svaraðu. Dalur. Dalur. Líkami. Líkami. Brú. Brú. Grípa. Grípa. Yfir. Yfir. Pipar. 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 Hlaupa. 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 Blár. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Fara. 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 Skrifborð. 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 Brauð. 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 Bók. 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 Súr. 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 Bros. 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 Pipar. Pipar. Hlaupa. Hlaupa. Blár.
Blár. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Fara. Fara. Skrifborð. Skrifborð. Brauð. Brauð. Bók. Bók. Súr. Súr. Bros. Bros. Kaupa. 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 Nemandi. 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 Mús. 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 Verksmiðju. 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 Reiðhjól. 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 Minnisbók. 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 Sapna. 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 Era. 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 Önd. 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 Stóraðir. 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 Kaupa. Kaupa. Nemandi. Nemandi. Mús. Mús. Verksmiðju. Verksmiðju. Reiðhjól. Reiðhjól. Minnisbók. Minnisbók. Safna. Safna. Era. Era. Önd. Önd. Stóraðir. Stóraðir.
Levante. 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 Leva. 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 Fjölskylda. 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 Þykkt. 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 Frábært. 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 Örlög. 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 Fyrstur. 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 Höfrungur. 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 Veiði. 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 Nota. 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 Lifandi. Lifandi. Lifa. Lifa. Fjölskylda. Fjölskylda. Þykkt. Þykkt. Frábært. Frábært. Örlög. Örlög. Fyrstur. Fyrstur. Höfrungur. Höfrungur. Veiði. Veiði. Nota. Nota. Læsa. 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 Telja. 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 Snákur. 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 Skæri. Skæri. Skæri.
Skæri. Hundur. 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 Tala. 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 Taka. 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 Póstur. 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 Ömmu. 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 Höfðingja. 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 Læsa. Læsa. Telja. Telja. Snákur. Snákur. Skæri. Skæri. Hundur. Hundur. Tala. Tala. Taka. Taka. Póstur. Póstur. Ömmu. Ömmu. Höfðingja. Höfðingja. Eldhús. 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 Pinta. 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 Sterkur. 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 Stutt. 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 Erfitt. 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 Stór. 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 Skýjað. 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 Læra. Læra.
Læra. Læra. Pils. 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 Matur. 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 Eldhús. Eldhús. Pynta. Pynta. Sterkur. Sterkur. Stutt. Stutt. Erfitt. Erfitt. Stór. Stór. Skýjað. Skýjað. Læra. Læra. Pils. Pils. Matur. Matur. Vinnur. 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 Áhyggjur. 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 Hrópa. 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 Heimsækja. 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 Giftast. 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 Íþrótt. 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 Ert. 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 Tá. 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 Pito. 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 Santa. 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 Vinnur. Vinnur. Áhyggjur. Áhyggjur. Hrópa.
Hrópa. Heimsækja. Heimsækja. Giftast. Giftast. Íþrótt. Íþrótt. Ert. Ert. Tá. Tá. Bítu. Bítu. Senda. Senda. Refur. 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 Grænmeti. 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 Rétt. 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 Ódýr. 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 Fluga. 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 Hlátur. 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 Athuga. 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 Sonur. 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 Teikna. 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 Stort. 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 Refur. Refur. Grænmeti. Grænmeti. Rétt. Rétt. Ódýr. Ódýr. Fluga. Fluga. Hlátur. Hlátur. Athuga. Athuga. Sonur. Sonur. Teikna. Teikna. Stórt. Stórt.
Morgunmat. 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 Vatn. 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 Klukka. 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 Rannsókn. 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 Nef. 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 Ljón. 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 Skirtu. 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 Fullur. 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 Sætur. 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 Reykur. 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 Morgunmat. Morgunmat. Vatn. Vatn. Klukka. Klukka. Rannsókn. Rannsókn. Nef. Nef. Ljón. Ljón. Skirtu. Skirtu. Fullur. Fullur. Sætur. Sætur. Reykur. Reykur. Pólu. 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 Ást. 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 Háls. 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 Krít. Krít. Krít.
Krít. Fótbolta. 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 Deyja. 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 Fæst. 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 Lítill. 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 Illa. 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 Öga. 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 Pólu. Pólu. Ást. Ást. Háls. Háls. Krít. Krít. Fótbolta. Fótbolta. Deyja. Deyja. Fæst. Fæst. Lítill. Lítill. Illa. Illa. Öga. Öga. Viltur. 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 Flytja. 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 Plak. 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 Geva. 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 Lexia. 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 Frente. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Lögreglumaður. Lögreglumaður.
Lögreglumaður. Lögreglumaður. Blæs. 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 Stemma. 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 Viltur. Viltur. Flytja. Flytja. Plak. Plak. Gefa. Gefa. Lexia. Lexia. Frente. Frente. Á bak við. Á bak við. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Blæs. Blæs. Stemma. Stemma. Gaffall. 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 Örn. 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 Segja. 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 Vöðva. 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 Breyting. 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 Gamall. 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 Mjög. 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 Ungfrú. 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 Út. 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 Mark. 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 Gaffall. Gaffall. Örn. Örn. Segja.
Segja. Vöðva. Vöðva. Breyting. Breyting. Gamall. Gamall. Mjög. Mjög. Ungfrú. Ungfrú. Út. Út. Mark. Mark. Kjúklingur. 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 Stígvél. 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 Hætt. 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 Chova. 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 Milk. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Föt. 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 Hádegismatur. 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 Bursta. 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 Stolt. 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 Kjúklingur. Kjúklingur. Stígvél. Stígvél. Hætt. Hætt. Tjóða. Tjóða. Mjólk. Mjólk. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Föt. Föt. Hádegismatur. Hádegismatur. Bursta. Bursta. Stolt. Stolt.
Lána. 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 Svangur. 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 Brjóta. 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 Skera. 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 Fylla. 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 Próf. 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 Teningar. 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 Skrifa. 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 Gráta. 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 Benda. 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 Lána. Lána. Svangur. Svangur. Brjóta. Brjóta. Skera. Skera. Fylla. Fylla. Próf. Próf. Teningar. Teningar. Skrifa. Skrifa. Gráta. Gráta. Benda. Benda. Ein. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Nýf. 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 Öxl. Öxl. Öxl.
Öxl. Afsökun. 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 Froskur. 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 Þumalfingur. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Borða. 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 Segðu. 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 Ein. Ein. Aftur á bak. Aftur á bak. Hníf. Hníf. Öxl. Öxl. Afsökun. Afsökun. Froskur. Froskur. Þumalfingur. Þumalfingur. Horfa á. Horfa á. Borða. Borða. Segðu. Segðu. Sjá. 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 Hetja. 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 Kvöldmatur. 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 Drepa. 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 Dýragarðinum. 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 Stigi. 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 Kenna. Kenna.
Känna. Känna. Skilaboð. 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 Sulta. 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 Sjá. Sjá. Hetja. Hetja. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Drepa. Drepa. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Stigi. Stigi. Kenna. Kenna. Skilaboð. Skilaboð. Sulta. Sulta. Vaxa. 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 Lesa. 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 Takk. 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 Gott. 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 Verður. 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 Ganga. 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 Skilja. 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 Þans. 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 Litur. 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 Buxur. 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 Vaxa. Vaxa. Lesa. Lesa. Takk.
Takk. Gott. Gott. Verður. Verður. Ganga. Ganga. Skilja. Skilja. Þans. Þans. Litur. Litur. Buxur. Buxur. Geitur. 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 Blautur. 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 Leyndarmál. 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 Fangelsi. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Skófur. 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 Brjálaður. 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 Sprengju. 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 Ljúa. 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 Geitur. Geitur. Blautur. Blautur. Leyndarmál. Leyndarmál. Fangelsi. Fangelsi. Dýr. Dýr. Fara framhjá. Fara framhjá. Skófur. Skófur. Brjálaður. Brjálaður. Sprengju. Sprengju. Ljúga. Ljúga.
Neður. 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 Skór. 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 Epli. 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 Gera. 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 Blóð. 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 Faðir. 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 Köttur. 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 Diskur. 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 Móðir. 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 Ljótt. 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 Niður. Niður. Skór. Skór. Epli. Epli. Gera. Gera. Blóð. Blóð. Faðir. Faðir. Köttur. Köttur. Diskur. Diskur. Móðir. Móðir. Ljótt. Ljótt. Elskan. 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 Stól. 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 Nú. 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 Saman. Saman. Saman.
Saman. Læknir. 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 Hestur. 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 Svartur. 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 Armur. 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 Steikja. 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 Fá. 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 Elskan. Elskan. Stól. Stól. Nú. Nú. Saman. Saman. Læknir. Læknir. Hestur. Hestur. Svartur. Svartur. Armur. Armur. Steikja. Steikja. Fá. Fá. Kennari. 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 Syngja. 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 Ferðast. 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 Draga. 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 Klientur. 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 Klæðast. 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 Tvöl. Tvöl.
Tvöl. Tvöl. Kalt. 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 Fein. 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 Kennari. Kennari. Syngja. Syngja. Ferðast. Ferðast. Draga. Draga. Högg. Högg. Blýantur. Blýantur. Klæðast. Klæðast. Tvöl. Tvöl. Kalt. Kalt. Fein. Fein. Rakvél. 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 Keira. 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 Strokleður. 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 Hata. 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 Svín. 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 Sína. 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 Húð. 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 Reiður. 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 Turn. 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 Lof. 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 Rakvél. Rakvél. Keira. Keira. Strokleður.
Strókleður. Hata. Hata. Svín. Svín. Sína. Sína. Húð. Húð. Reiður. Reiður. Turn. Turn. Lof. Lof. Fljótur. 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 Gleði. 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 Með. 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 Bein. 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 Þvo. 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 Þörf. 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 Sykur. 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 Hattur. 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 Yfirmaður. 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 Sitja. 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 Fljótur. Fljótur. Gleði. Gleði. Með. Með. Bein. Bein. Þvo. Þvo. Þörf. Þörf. Sykur. Sykur. Hattur. Hattur. Yfirmaður. Yfirmaður. Sitja. Sitja.
Látt. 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 Andlit. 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 Áætlun. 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 Grár. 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 Stjóri. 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 Skiptaum. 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 Fjarverandi. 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 Hoppa. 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 Sigur. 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 Par. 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 Látt. Látt. Andlit. Andlit. Áætlun. Áætlun. Grár. Grár. Stjóri. Stjóri. Skiptaum. Skiptaum. Fjarverandi. Fjarverandi. Hoppa. Hoppa. Sigur. Sigur. Par. Par. Falla. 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 Skál. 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 Hrísgrjón. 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 Klára. Klára. Klára.
Klára. Mynd. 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 Hringja. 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 Baka. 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 Porca. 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 Snúa. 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 Hæð. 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 Falla. Falla. Skál. Skál. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Klára. Klára. Mynd. Mynd. Hringja. Hringja. Baka. Baka. Borga. Borga. Snúa. Snúa. Hæð. Hæð. Tilstaðar. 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 Brútt. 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 Vet. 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 Gelta. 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 Skref. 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 Eftir. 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 Elda. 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 Falleg. Falleg.
Falleg. Falleg. Fiskur. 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 Spyrja. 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 Tilstaðar. Tilstaðar. Brútt. Brútt. Veit. Veit. Gelta. Gelta. Skref. Skref. Eftir. Eftir. Elda. Elda. Falleg. Falleg. Fiskur. Fiskur. Spyrja. Spyrja. Þurrt. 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 Hvíld. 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 Flugdreka. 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 Hjálp. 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 Reina. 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 Draumur. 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 Bæði. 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 Stöðva. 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 Ungur. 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 Halda. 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 Þurrt. Þurrt. Hvíld. Hvíld. Flugdreka.
Flutrika. Hjálp. Hjálp. Reyna. Reyna. Draumur. Draumur. Bæði. Bæði. Stöðva. Stöðva. Ungur. Ungur. Halda. Halda. Drykkur. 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 Í. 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 Tannlæknir. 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 Fyrirgefðu. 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 Íþróttir. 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 Hönd. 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 Höggva. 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 Fiðrildi. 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 Dóttir. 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 Óhreint. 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 Drykkur. Drykkur. Í. Í. Tannlæknir. Tannlæknir. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Íþróttir. Íþróttir. Hönd. Hönd. Höggva. Höggva. Fiðrildi. Fiðrildi. Dóttir. Dóttir. Óhreint. Óhreint.
Mynd. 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 Strand. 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 Hringur. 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 Kennslustofunni. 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 Dapur. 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 Minni. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Hlusta. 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 Grætt. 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 Hár. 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 Mynd. Mynd. Strand. Strand. Hringur. Hringur. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Dapur. Dapur. Minni. Minni. Líta út. Líta út. Hlusta. Hlusta. Grætt. Grætt. Hár. Hár. Maur. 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 Kaldur. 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 Para. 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 Fylgja. Fylgja. Fylgja.
Fylgja. Umferð. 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 Badminton. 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 Von. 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 Máltíð. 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 Garður. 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 Koma. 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 Möir. Möir. Kaldur. Kaldur. Bara. Bara. Fylgja. Fylgja. Umferð. Umferð. Badminton. Badminton. Von. Von. Máltíð. Máltíð. Garður. Garður. Koma. Koma. Neðst. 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 Hratt. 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 Olboa. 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 Fingur. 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 Taska. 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 Íkring. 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 Lím. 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 Vilt. Vilt.
Vilt. Vilt. Sofa. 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 Välja. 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 Näst. Näst. Rätt. Rätt. Olboa. Olboa. Fingur. Fingur. Taska. Taska. Íkring. Íkring. Lím. Lím. Vilt. Vilt. Sofa. Sofa. Velja. Velja. Skaldsaga. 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 Aftur. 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 Fótur. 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 Langt. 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 Pennaveski. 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 Veður. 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 Manna. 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 Setja. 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 Gult. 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 Skaldsaga. Skaldsaga. Aftur. Aftur. Björn.
Björn. Fótur. Fótur. Langt. Langt. Pennaveski. Pennaveski. Veður. Veður. Manna. Manna. Setja. Setja. Gult. Gult. Fátækur. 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 Hugsa. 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 Samloka. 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 Fíl. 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 Hægur. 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 Veikur. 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 Leika. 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 Ótti. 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 Atkvæði. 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 Synda. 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 Fátækur. Fátækur. Hugsa. Hugsa. Samloka. Samloka. Fíl. Fíl. Hægur. Hægur. Veikur. Veikur. Leika. Leika. Ótti. Ótti. Atkvæði. Atkvæði. Synda. Synda.
Áður. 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 Mála. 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 Hreint. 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 Eins og. Eins og. Eins og. Eins og. Skjaldbaka. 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 Standa. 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 Dýrst. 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 Hafa. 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 Kvenkins. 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 Þunnt. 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 Áður. Áður. Mála. Mála. Hreint. Hreint. Eins og. Eins og. Skjaldbaka. Skjaldbaka. Standa. Standa. Dýrst. Dýrst. Hafa. Hafa. Kvenkins. Kvenkins. Þunnt. Þunnt. Starf. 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 Nautakjöt. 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 Foreldrar. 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 Glóm. Glóm. Glóm.
Glóm. Dyrnar. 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 Maga. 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 Kýr. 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 Kartöflu. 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 Munni. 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 Au. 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 Starf. Starf. Nautakjöt. Nautakjöt. Foreldrar. Foreldrar. Glóm. Glóm. Dyrnar. Dyrnar. Maga. Maga. Kýr. Kýr. Kartöflu. Kartöflu. Munni. Munni. Á. Á.